Televidente, bon nochi y bon bini den nos programa Skina Cayente. Awe nos tin un programa Skina Cayente hopi interesante, aunke cu mi mes ta bisa cu ta interesante pasobra ta mi ta presente. P'esei ta interesante, pero e programa aki ta patrocina pa Agua Pana e mion awa na Boneiru. Televidente, mi kier a introduci na boso nos invitadonan djawe nochi. Ta tres persona cu ta hopi conoci cu e mundo di turismo, e mundo di turismo crucero, pero tambe di otro tipo di turismo. Mi kier a cuminsa na mi man robes cu meneer De Jong. Bon tardi. Awe ta bon nochi. Bon nochi, despensa. Y nos a sigui cu. Bon nochi, Rob Santiago. Rob Santiago y. Bon nochi, Byron Tromp. Byron Tromp. Señores, awe nos ta bay, awe nochi nos ta bay papia tocante di e turismo. Nos tin, cu mi ta comprende, hopi organisacion cu ta atende cu turismo. Nos sa tambe cu turismo ta un pia di economia di Boneiru y nos sa tambe cu cu e parti di turismo tin su historia y awendia nos ta meti den un era nobo con atende cu turismo, pero pa nos cana yega eynan mi ta kere atende cu boso tur ki involvimento boso tur tres tin den e parti di turismo. Señor De Jong. Si, na aña shete shete, ta kòrda mi aña mi envolvi cu Den e e mundu via di turismo e tabata hopi minimal. Mi tabata traha ku Hugo Gerards i mas despues na 94 mi a tuma otro un funshon na otro un kompania kaminda mi tabata hopi mas envolvi den e mundu krusero. I e mundu krusero, Raymond, mi mag yama Monty? Sigur no, sigur no. Den e mundu krusero, Monty, manera bo ta resi dilanti bo bo a bo a drenta den e mundu pa medio di señor Hugo Gerards. Korekto, si. I kon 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 e e E asuntu ei tabata. Laga nos bisa un idea di señor Herras por bini ku turismo krusero òf kon e kos a bai? Kon la present'é? Monty, bo tin ku yuda mi òf kon? Sí, sí. No, Hugo semper ta un komersiante den tur kaminda ke por a saka sèn, e tabata ta ei. Asina na shete sinku ora ku Bopec a habri, nos tabata agensia di tankero. Ok. Na, si mi no ta era na 84, no, 86, 87 mi a bai traha na aeropuerto p'e, tambe representante kompania. Anto na 94, òf seka Hugo tambe nos tabata atendé barko krusero pero minimal. No tabatin hopi aktividat krusero e tempunan ei. Mas bien den aña 90 ta kere krusero a bira mas mas popular. Anto ora na 94 ku mi a bai traha na otro kompania ku ta Cel Maduro. Einan nos a kuminsá atendé vários barko krusero. E tabata un barku pa siman, despues el a bira dos, despues el a bira tres, asina el a kuminsá build up. Ok. Nos ta bin riba e parti ei kon e e e turismo di krusero a build up. Señor Santiago, Rob, kon abo a a involbi den e mundu di e mundu di krusero, di turismo di krusero? Ami a bin Boneiru aña diesnuebe 94, anto komo loods asistente havenmeester. Anto despues di traha 6 aña loods na Kòrsou. Anto ya, manera mi a yega Boneiru nos tabata enbolbí den e maramentu di barku turista. Anto de 2 aña despues, 96, 97, mi a tuma un tiki over di e kapitan di haf i mi a kuminsá biaha un of dos bes pa aña pa promove turismo krusero tambe. I señor Tromp, Byron. Kon abo a drenta den e mundu turismo pasobra mi mi tin ku tres dilanti ku bo tata defuntu Nicolaas Tromp tabata hefe di turismo no di Bonaire Tourism Office of ta kon ku tabata e pero e tabata hefe i via di bo tata bo a drenta of via di trabou of via di di interes. No, mi tin ku bisa ku mi a bai mesun skol ku Monty a bai. Ok. Mi a kuminsá pa huda mi pero na ILM. Dus einan mi mi por bisa mi ta un airliner pasobra e tempu e por traba tin ku bai Kòrsou na ILM pa bai sigui e kursonan ku tin. Pero mi a hasi esei te diesnuebe ochenta i un ora mi a haña un oferta pa bai traha na Selma Duro tambe. Den e departamento di biahe y tambe asisti den shipping. Y djenan m'a keda den e e branch ey despues cu a bira full time shipping. Y te cu 92 mi a bay e ora ey Hulanda pa un aña. Y ahinan mi a prepara mi mes mas riba e tereno di di management, ki cosnan aki, logistics, ke sena cu mi a specialisa den dje. Y mi a bin bek Boneiru y a drenta atendi cu haf, agencia di barco y na Baduro e tempo cu mi a traha nos a atende tambe hopi barco di turista. Dus tin cu bisa e barco di turista mas grandi cu a bin Boneiru e tempo ya tabata Queen Elizabeth Dos cu a yega Boneiru 25 di december di 1981. Queen Elizabeth. Si. E ta un henter un fenomeno riba un Pascu mainta esey tabata ta dus un cos un fiesta grandi bo bisa pa tur hende kier a mira e barco ey. Esey ta na ki aña esey tabata Byron? 81. 81. Pero prome ki esey mesco cu Monte. Pero e barco un cabi sali for di Malvinas. Si. Si, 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 el a bai Malvinas, el a bai Malvinas despues, no prome. Ok. Si, despues el a bai Malvinas. El a bai como hospital of? El a bai hospital, despues ke el a bin for Malvinas, el a bin blanco blanco. Si. Dus e no ta tin su verf. Dus mi tin ku bisa ku anima ta bisa e tempo e barco no ta un aden un afo, pero ta tin ta tin movishon. Enton despues e periodo di ochenta bai nobenta a bai den otro desaroyo kaminda ku e promoshon turístiko tabata bai konsistente. Ok. Des tur aña ku òf sin barku e outoridatnan tabata bai i tin ku bisa ku. Pues si mi wak bon e aña 94, 92, 94, 96, 97 pa boso tur tres ta añanan mágiko òf no? Si, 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 sigur sigur. I den e parti di magia ei, tovermentu, boso a buta algu riba pia si of boso na tambe ta pionero di ku e tin un barkunan di turista, barkunan krusero ku ta bin Boneiru, ku te awe nos ta mira un otro desaroyo, pero nos ta kana yega na e otro desaroyo ku tin. I e momento ei, señor Santiago, Rob, Ku bo ta na bin traha komo loods na Boneiru, bo ta atendé ku barku. Kon bo konekshon i bo komunikashon ku señor Heras, ku señor Monty, ku señor Byron ta na e momento ei? Sin bo konosé nan, bo ta bira amigu pa traha mesun trabou òf ku ta bai? Sí, e tabata, eigenlijk el a bini hopi lié, ta ku ora bo ta mara un barku turista komo loods, bo ta un tékniko. Pero ya despues e contactnan cu e agencianan, es decir Byron cu su agencia TNP Bas, anto bo tini Monty cu ta SL Maduro and Sons, nan tabata acerca y nos ta tin contact cu otro eigenlijk diario, pasobra barconan a cuminsa crece, nos ta tin pa ta no se cuanto, diecisiete, binti mil turista e tempo ey. Pero e promocion ta e issue cu bo laat por bisa den aña 94, 98 ney, nos a cuminsa sali fey na Boneiru, anto tambe bay Bai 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 kuminsá promové Boneiru. E e salimentu fo'i Boneiru ta asina ta bai Monty ta haña un pensamentu di ey mi tin ku bai Merka bai wak e kompanianan pa bai buska dos tres barku asina ta bai koe ta bai Byron òf bo ta kohe un telefòn bo ta manda un tele un fax e tempu ei òf un telex. No standaard ta telex ku fax sigur pero tin sierto momentonan ku tin sierto aktividatnan ku bo ta topa e gremio krusero. Nan ta yam'é un Seatrade. Anto semper bo tin e koe den maart ku den oktober. Anto e luna aki? El a pasa kaba, si, el a pasa kaba, si. Pero ta e temporada ku bo ta haña e tur e gremio ei huntu ku bo por topa e hendenan, anto papia ku nan no. Kon esei ta bai? Kon e ta bai? Kon bo ta papia ku hendenan? Bo ta bisa, Hallo, I'm from Bonaire of soy de Bonaire. No, e ta simpel. Manera, manera Raymond ta bisa, maart bo tini Florida Sea Trade na Miami. Bo ta papiando di hopi miles di hende, mi sa binti, trinta, hopi, hopi, hopi miles. Tur hende t'ei, tur, tur cruise line na mundo t'ei. Anto e lunanan prome bo ta traha afspraak, sita. Bo traha sita, anto e E e strategia ku nos a usa ta ku ora ku nos kuminsá bai, vooral Byron ku Monty nos a di no ke nos ta bai huntu, nos ta purba di traha un team, pero nos mester lastra e diputado bai kuné. Pakiko? Pasobra esei ta na bo forsa, pasobra si bo ta bin ku un outoridat haltu ku ta bin kompañá bo, anto nan outomátikamente nan ta papia ku bo. Pero e e e ken ta traha e sitanan? No, no, no. Obia, obia, e chita tabata dor di agencianan mes of dor di nos. Mayor di parti tur cos ta bay via un agencia. E agencia tin contact cu e barco, anto nos bisa, Plus ok, e no, compania e tambe, compania no? tambe. Anto nos trae sitanan cu e Anto via compania. di e compania bo ta check cu nan ken di nan ta einan cu nos por topa, ki ora, asina ta bay. I al reves tambe. Bo ta yama tambe ki compania ta bisa bo, nos ta na Seatrade e aña aki i nos ke topa ku bosnan. Sí. Sí, So, tambe te ora sí. ei bo ta bisa bo ta ei of bo no ta ei. Nan ta bisa bo mi ta na boot number tal. Pero bo sa ku bo tin ku topa nan. Pero ofisina di turismo den pasado tambe tabata bai e Seatrade. Dus E ofisina ta bai? Sí, ofisina ta bai den aña 89 nan ki bin ariba of mas prome mes tabata bai. Hugo tabata bai. Steve Gustowski, en pas descanse, tabata bai, ta bai bo bo ruman Aubrey, en feliz en feliz memoria, tabata bai mi mi tata tambe den feliz memoria, dus nan tabata bai hasi e contacto oficial di e como gobierno, Camara di Comercio, e agencia mas grandi e tempo ei ta bai, nan a cuminsa bai esei, y di bes en cuando diputado tambe ta bai cu nan. Pero despues agencia tambe cuminsa envolvi cu cu haf pa motibo cu na na Seatrade nan ta bay haci e preguntanan e e cruise lines nan nobo ta bin papia cu e posibel puertonan di futuro. Enton nan tin cu papia di aspectonan tecnico cu tin. Enton eynan e rol di e meneer aki ta hunga ta hopi importante. Rob ta hopi hopi conoci. Na na Seatrade, su presencia. Anto e e agencianan ta bay pa formalisa y pa bay cu e port regulation a bisa ok kico tin nobo, ki otro tin, ke prijs aki ta, boso tin e facilidad aki tin awa, nos pone coriente of si tin cos tin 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 fuel, tin bunker, kico tin. Anto e agencia tin cu wak e ora ey bisa nan cu kico lo tin na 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 pa Boneiru. Na e haf. Si, esei ta entre otro lokual bo ta hasi. E nan ta papia riba preis tambe no. Señor nan ta bai papia ku bo si, pero ki bo ta kobra mi pa e barku? Bo ta bisa nan ta kobra bo tantu. Pero esei ta e barku bin un bia. Waterboard ki barku bin dies bia. Ki bo ta hasi ki preis? Dus ta un di negosiashonnan tambe ta tuma lugá. I agensia ta esun ku semper ta te promé kontakto ku e cruise lines. I ora ku e ora ku boso bai na na mart, manera Rob ta bisa, Bo ta ranka e deputado bai kuné. Dikon mester rank'é bai kuné? E ta deputado di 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 turista, e mester promé ku ta den avion, no? Òf mi ta mira e kos e robes, Rob? No, e ta, Òf e tin miedu di bai? No, ta manera, ta manera Byron bisa, e ta, e kosnan, e kosnan por ta basta tékniko. Anto, un ta, un ta un trade show di shen hende, ta miles di hende tin, ta, ta, ta ègt e top, top gunnan bo ta topa. Anto, manera Byron a splika tambe ku realmente, ok, e barko ke bin binti bia, ki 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 insentiva tin? Ke si nos ta bai dun'é un terser parti di pilotage ku ta pra den lei kaba. Anto e nada bo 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 tin mester di e e diputado. E backup. E backup. Anto, ya, bo pakiko mester ranka nan bai? Pasobra en bèrdat, ya, dor ku ta asina tèkniko, Por ta nan tin un tiki vrees pa bai, pero mi tin ku bisa ku ya den den kamento di aña of meimei di aña nobentanan ora ku nos a kuminsá enbolbí diputadonan pa bai, nan a keda bai i nan a keda bek nos op ku en bèrdat e kos a kuminsá krese bai di diesshete mil yega te banda di kuatrocientos sinkuenta mil mei miyon, te awor ke e. E pronóstiko tabata pa yega 700 mil, pero esei a kambia. O den e den nan agensianan di barkunan i gobièrnu i e fasilidatnan ku tin den puerto. I e riba tera mes, e otro kompanianan ku ta ku ke turismo di hotel, di tur e tipo di personanan ku ke gana via turismo. Tabata huntu ku boso? Si. Despues, bo bisa e tour operators nan, tambe ta mas ta instrumental den parti aki. So ta nan tin ku fasilitá dus e barku, e tours nan. Nan hendenan ku baha, nan tin ku bende e tours nan, ofresé lokual ku Boneiru ta duna. Dus ora ku nan reservá, nan tuma e kontakto ku e agensia, bisa tende nos ke bai Boneiru tal tal dia wak di lugá, nos tin ku chèk ku haf. Si nos haña konfirmashon, nos ta bisa nan, nos ta duna nan konfirmashon, nan ta tuma kontakto ku tour operators ku nan tin mester pa nan mira kiko ta e kapasidat ku nan tin pa tur e hendenan around ora nan bin Boneiru. Esei ta bira un negosiashon apart entre nan. Pues e sea trade tour operators nan tambe ta bai. Si. I e tour operators ei, Monty, por ehèmpel, bisa ami ta un tour operator, bo ta agensia di barku. Ki mi mester palabrá ku bo? Pasobra mi tambe ke gana sèn i mi ta dependé di bo ku e barku ta bin Boneiru. Bon, eigenlijk e promé kontakto ku ora e kompania kuminsá hasi informashon, e tempu no ta tin masha manera awor ki hopi tour operator ta Amado. Tabatin Amado. Amado ku Hugo. Ku Hugo. Si. Amado promé bo bisa. Si. Ke men Hugo tabata buska e barku e beta den tour operator. Si, Hugo ta tur kaminda ke por a saka un depsha ta tei. Si. Pero mi por kòrda, laga nos bisa awendia tin taxi, pero nos a biba bita djis skuif bin pa drenta ku Hugo tabata bèl bisa por ehèmpel Arthur, Bo ta liber djasabra tin un barco of kiko bo por kore komo komo tourist guide. Si, si. Ta berdad, ami a traha na ILM i den aña 77, 78 ku tabata tin barco ku ta bin Boneiru grandi ku no tin sufisiente kapasidat, Hugo tabata saka trahadornan hinka nan den un outo di budget, pasobra e tabata agensia di budget. Tambe. Anto e ora ei e bo ta trahando, pero bo tin ku bai kore ku turista. Dus pa bo sa ku e no ta tin kapasidat e tempu ei no. Anto dje nan Hugo a buska dos bus for di Kòrsou segun mi, grandi ku a bin Boneiru, ku fèri nan a bin Boneiru, pasobra e kos a kuminsá subi e tempu ei i ta tin. Amaro ta tin su bus, Amaro tambe tin instrumental i ku su i e kos tabata un ta tin kapasidat pero e barko ta bin mane un par di barko pa aña. Si, i den e den e situashon ei ku bo ta mira ku e kosnan ta krese, e kosnan ta kuminsá hopi bon, bo sta haña aseso na e sea trade, bo sta kombersá ku hende kos, ta bini un forma ku boso ta bisa tin nesesidat pa yega na un pa formalisá un organisashon, pa nos bisa na Boneiru tambe nos ta un organisashon òf nos ta keda òf nos ta keda operá apart? No, e organisashon e tabata ta ei. Ok. E tabata yama Bonaire Cruise Association. Ok. Anto tabatin tur e agensianan aden, TCB. Bonhata. Bonhata. Anto. Boso tambe tabata forma parti? Si, si, si. Komo miembro òf komo? Miembro. Komo miembro, si. I Rob tambe? Rob tambe. Tambe, si. Si. Si, esei tabata un pluspunt pasobra pa kita un tiki karga for di TCB a lanta na 97 segun mi Byron Bonaire Cruise Association. Pero boso boso haña boso haña koperashon òf nan òf nan ta kere Bon. Saka pia pa boso? Bo programa yama Skina Kayente duna nos sigur bisa kos pa nita. Ora ku TCB a lanta tabata un stichting. Si. Ta ta. Anto den su statuut no tabata e no tabata sirbi e turismo krusero. Anto nan no ta kier a promove, nan tabata believe den stay over tourism. So nan ta mira e nesesidat di cruise tourism, mientras ku turista krusero ta eksploradornan ta, nan ta bin bin wak bo destination, despues nan ta bin. Ama ama yega bai ku barku turismo kaminda i m'a regresá, m'a bai bèk pa bo kaba di konosé. I i i e kos ei a trese. un problema, e sifra ta mustra tambe ku e kos a kuminsá baha, netamente pasobra ya no ta promové. Anto e agensianan ku ta dependé di barku, tour operators ku ta dependé di turista i ku tur e vendorsnan ku tin rondó di dje, a disidi uni. Anto aña sosten di Kámara di Komersio, e tempu ei tambe AKIP i. Sosten boso aña òf nan tambe bira miembro? No, sosten nan. Sosten, sosten. Sosten, si. Sosten, pero nan tabata, nan tabata move ku nos konstantemente. I nan a biaha ku nos tambe pa Easy Trade. Nos mester a a forma e organisashon pa motibu ku nos no ta tin pa pa straño ke por pasa konfiansa den e e e e TCB di akel entonces ku no a no ta kere, no tabata believe gewoon den den turismo krusero. Pero ta Anto tin. mientras ku den e e organisashon den den Bonaire Cruise Association ta tin Nick Davis ku tabata di Sun di Sunset Beach Resort, un hotel, ku tabata hasta presidente. I TCB, anke ku TCB ta tin un miembro tambe den den BCA ku ta Lilian de Geus, e instrumental masha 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 bon mes, bon koperashon ku Lilian, e si a believe den e kos aki. Pero ta entrando tin ki Konflikto? Si, ku bo ta miembro di un organisashon ku no ta believe den e cruise turismo, pero tòg bo ta den e Bonaire Cruise Association. Si, e tabata trata di konvensé nan, laga mi pone asina aki. Esei si mi tin ku bisa. E tabata trata di. El a logra? Ku si nos wak awendia. Mi ta Poko kere, poko si. sigur el a logra si. Si, pasobra e e kantidat di barkunan a subi. Alhoewel e tempu ei, ya, bo ta un barku ta 1200 pasero, 1400 pasero, en ta problema, pero awor aki bo tin barku di 3000, 4000 pasero, ta ta un henter un otro un ballgame atrobe. Si. Si, nos no tin ku lubidá tampoko ku TCB bèrdat a kambia su mentalidat un tiki, pero mester komprondé tambe ku TCB tabata protehá stay-over turismo ku ta diving. Si bo puntra un dive shop, no, nos nos no ke barku di turista, no tin muchu hende. Pero te mes un dive shop na ora ku turismo di buseo tambe baha, nan a probechá den añanan nobenta pa 2000, no, ku e turismo krusero. Dive Friends Bonaire, ku ta tin hopi dive shop tabata un di e promotornan di turismo krusero despues i a a neem mee tur e dive shopnan pa bisa ok nos tambe ta di akuerdo ku turismo krusero. Ok, i papiando di esei bo ta haña dus e stay over tourism, bo ta haña e duik tourism, bo ta haña cruise tourism i tin laga nos bisa señor Don Stewart ki ki kon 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 importante e tabata ta pa e parti di e turismo ei? Mirando ku laga nos bisa ku hopi di e hendenan ku ta bin duik òf ta bin sambuyá via di di boso ku ka traha na kompania di aviashon tambe tabata hasi promoshon pa trese hendenan ei òf no? Ta bèrdat pero tene kuenta ku esei ku no ta bisa turismo krusero òf cruise season. Nos ta bisa ta Chimaruco. Ta un season e tin. Oktober pa april. Maart, april. Kla. Afgelopen. Dus ta den e temporada ei kos ta sosode. Despues bo tin henter e aña pa tur lokual ku ku ta sosode. I mi ta kere tur hende ku a a haña un pida di e bola pasobra segun papia di esei tambe ku turismo krusero ta un bola ku hopi slice. Sí. Hopi nan ta kere ta dun pensamentu den pasado un barco di turismo no ta gasta nada, kende no ta gasta nada na Boneiru. Nan no ta sa ta kuantu e kos e ta laga keda tras di lugar aki. Nunka nan hasi investigashon? Sí. Sigur, sigur, nan hasi diferente Despues investigashon. ora ku nan ripará si no. Sí. Nos ku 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 BCA nos a logra ku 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 TCB a a a invita Michelle Page. Ku ta e FCCA top, Top. top, top di FCCA. Pero a bin manera ku un delegashon anto di Harper Village ta tene un un reunion, un meeting ku kaminda ku nan a traha un SWOT analysis di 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 nos, di Boneiru. Di Boneiru. Kiko ta nos parti mas fuerte, nos posibilidatnan, parti mas debil i i nos nos bo bisa nos threats, ku ta bisa nos menasanan ku tin. Anto ta resulta despues ku e pa e tempu ei nos kompetensianan tabata nos mes islanan ruman, Aruba ku Kòrsou. Ok. I kon mirando ku laga nos bisa den kuminsamentu bo ta bai. Pa Boneiru, bo ta yega asina leu ku bo ta formula, formulisá e kos, bo, bo ta mira un kresementu. E kresementu ei na un dado momento e, e ta yega su top, òf no? Sí, no, el, el a yega su top for di den e tempu ei ku nos a ripará. Pero otro bia nos tin ku bolbe elogiá e gobièrnunan di e tempu ei, pasobra ora ku nos a mira ku e haf di Boneiru ta muchu chikitu, gobièrnu di Boneiru, no Hulanda, mes a finansiá via e kompania lokalnan, Boneiaanse Wegenbouw etcetera, sinku proyekto di bollard. Project, bollard project men nos a pone bollard pa mara e barkunan di mas grandi na mundu. Rek waf un tiki aki, un bollard aki, un bollard, ya kada bes fia un miyon, dos miyon, asina ei. Anto nan a sigui ku nan mesun forsa. Ke esir, ya, mi no ke menshona nomber, pero tin sierto diputadonan, ku mi sa ku mi a menshona nomber, pero a a kere den e turismo krusero. E tempu ei. E tempu ei. Ku señor Bernie Elhage ta un di nan. Ku semper a keda sigui, sigui konseho i kana nos tras. I asina ei nos a rèk Boneiru, hafnan di Boneiru, asina ei ku nos bisa Kòrsou nan tin gana 60 miyon pa traha megapir i nos tin dos megapir. Nos dos megapir. Dos megapir. Dos megapir promé ku Kòrsou. Kòrsou, si. Awor dikon boso ta yama nan megapir? Nos e nòmber ta muchu, muchu mester. Nos tin nos kos pero nos no papia di dje. Pero e waf ta, laga nos bisa, e waf ta e ta tin sufisiente, nan por wanta sufisiente kargo di e barko kruseronan moderno mega cruise. Klaro. Si. Agora pa e promé ègt barku grandi ku ta Queen Mary dos. Queen Mary dos. 345 meter. Si. E boldenan ku Rob ta papia di dje, e barku ta yegando boldenan no ta kla. Kiko nos ta hasi? Nos ta tin ku inventá kon pa mara e barku. Den esei nos tabata buska gainan. Laga nan bula den awa paso e loknan pa e kabuya ta boi awa. Dus bo tin ku hinka e kabuya den e pipanan, anto nan ta nan ta hak te abou nan. Dus ta tin kosnan tékniko ku. No, pero juist esei a hasi Boneiru asina atractivo ku e ora ku nos tabata yama, e kapitan tabata yama riba radio, tur tres kuater mil hende na bordo. Bosan tur bin afó pasobra na Boneiru nos tin kabuyanan supmarino ku ta bai boi awa i boi awa nan ta ora di hak. Sí, el a bira un atrakshon, no? El a bira un atrakshon ku te den sea trade. Pero ke bin ke idea ei? No, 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 e kos no tabata einan pero dor ku e e bòl no tabata kla, anto ora nos a pidi BWM pa traha poko wowo, no? Anto pa hak nan boiche. Poko orea, no ta mehor un pipa di rata. Kada bòl a tabata por anda shen tòn, si nos por a mara e barku. Sin problema. Si algo bai robes, kiko lo a pasa? No, tur kos ta, tur kos ta por kai riba seguro. E barco no ta asina bon sigurá. Anto, pero e, e, e técniconan, seguro, bon, nos ta trahando ku, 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 ku ingenieurnan tempo ya, di Bonaire Wegenbouwmaatschappij. Anto, kada pipa ku nan a, ku nan a pone den fondo, ku, ku beton, e kone tabata wanta shen ton. Si, eigenlijk, bij robes, e risico assessment ku nos a hasi ta kasi. Bij bai rubes ta kasi imposibel. I pa nos bin bek riba e parti ei ku konstantemente boso ta komo agensia, komo maestro di haf, konstantemente boso ta pensa kiko mester sosodé pa e kresementu ei ku a yega su tòp keda. Te awe. Te awe, te awe e kapitan di haf tin proyekto. Nos ta, segun mi nos ta na proyekt shete o ocho kaba kaminda nos a rèk e waf pa pone tres gangway, pa otro barkonan di 340 meter ku a buk kaba pa pone nan gangway riba waf. Ke esir, Boneiru, esaki si den koperashon ku Hulanda, a update su waf di Zuid asina bon ku e por mara ki barku ku bo ke. Ok. Nos ta bai pa un break i despues nos ta sigui riba e parti di awendia tur e desaroyonan ku ta tuma lugá. Bida ta mas fácil ku MCB mas fácil Un manera nobo i fácil di komuniká Kontakto personal spesial pa nos klientenan Medio di MCB ta fast Papia ku nos riba chat Via Facebook òf WhatsApp Live chat riba e website Komuniká ku nos den manera ku bo ke No ta importá. fásil ku MCB mas fásil online. Hallo, bo kòrda ku bo briachi kaba? Paso, e sorteo ta 21 di òktober 2021. Premio mayor ta 200.000 florin, di dos premio 40.000 florin, di tres premio 20.000 florin. Ta bo sa? Bo tin sinku chèns di kore garoshi komestibel den supermerkado. Prijs di briachi lo ta 35 florin pa un briachi inte i 3,50 pa un pida so. Kumpra segun bo forsa. Ata bo sa, ehe! Langs Loterij. Briachi! Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Nami un Frost. Sin caloria ni sucu. Nami un Frost. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kombiná bo chepi i servisionan fiho di Flow i risibí sinkuenta por shento di deskuento riba bo plan mobil, yamada ilimitá, te ku kuarenta gigabyte di data pa kompartí i un tablet Samsung A shete grátis. Ku Flow bo ta haña mas riba e ret ku ta trahando pa bo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Sigui nos riba nos plataformanan sosial. Delvin, nos ta bek den Skina Cayente awenochi cu señor Raymond de Jong, Robert Santiago y Byron Tromp. Nos tin cu trece dilanti na un cierto momento cu e crecemento cu TCB, manera señor Tromp a trece dilanti, no kier a coopera. Anto kico a sosode? Dicon nan no ta kier a coopera? Bon, e ta pone den nan den nan statuto di aquel entonces y e ora ey tur esunnan cu ta envolvi, agencia cu tur aparece, nan a uni no. Ora nan a forma e Bonaire Cruise Association. So awor aki tin un Cruise Association tambe cu nan a lanta recientemente cu tambe cu bo bisa ta. P'e mesun motibunan ei a lanta i mi ta sostené nan kompletamente. Sí, pero e tempu ku nan no ke kobra, kiko nan a bisa nan? Nos no ke barku turista òf nos òf e ta muchu hopi òf nos òf nos no ta kere den? Nan no a papi'el den e forma ei, pero nan a laga nos sinti si ku nan no ta interesá den dje. A bini a bini diskushonnan over di komparashon ku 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 Sint Thomas, ku krimen, ku tur e kosnan aki. Ku no ta nesesario a bini e guera di ku barkunan ta basha awanan di di wc den awanan di Boneiru ku no ta bèrdat. Dus ta tin hopi kos ku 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 mester a bringa. Anto ta ya den den un reunion di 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 Cruise Association mes e kos a basta no. Si, i bo tambe tabata na e reunion Monty? Sigur no. Na un dado momento nan te hasta TCB a laga sa ku nan no ke barku riba mil pasahero. Nan ke barku di kuatershen, sinkushen pasahero, no mas. I man di ta kasimente loke nos ta tende awendia. Si. Deja vu. Si, si. Si, i ki boso hasi ora ei? Komo komo barku di kuatershen ta un bo tin bo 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 ta agensia di barku di kuatershen ne? Si, ta Ya, no ta tin no ta tin otro alternativa paso ora bo un barkunan ta kresiendo no, òf barkunan nan ta traha nan mas grandi. Dus despues e board di TCB a bin kambia, a bin un aliento trobe ku por a sigui. Si, enanan ora ku e board a kambia, anto e ora ei TCB mes a opta pa bai Seatrade. Anto mi ta kere e aña ei ta un di e promé òf di dos aña ku mi a bai. Anto na ma e beki mi no a ranka, nos no a ranka un diputado, pero nos a ranka dos. Un manera masha grandi mes ku un otro. Anto einan nos a enfrentá Florida Caribbean Cruise Association ku ta representá diestres, dieskuater cruise line. Nos a bisa nan ku nos ta kla pa kuminsá risibí barko di turista. Ku nos ta kla pa kuminsá invertí tambe den nos haf, hasié mas grandi i aseptá barko di turista. Anto einan nos haña biento di dilanti fo'i nan, pasobra nan a bisa nos ta kon nos ta bai buska barko di turista ku un par di aña promé nos no ta ke promové barko di turista. Pa mi tambe tabata un sorpresa e dia ei. Pues bo bai ku dos deputado pa promové turismo, pa bisa ku Boneiru ta kla pa turismo krusero i nan ta hak boso dos wanta. Nan hari nos, nan hari nos, bisa nos ku ya bosnan. Anto ora ei, ora ei nos a kuminsá bin ku plan, proyekto. Nos a kuminsá. Pero komo sinti bo Rob, si bo ta. Bueno, ami tabata hoben, mi tabata un par di aña kinan nan, ma bai ku diputadonan, anto ya, ora mas mas tantu nan a bisa ku nan no ta kere nos, mas tantu dokumento, mas tantu plan nos a tira riba mesa i. Alternativa. Alternativa. Pasobra mi sa ku nan ta tabata usa Kòrsou ku Boneiru i Kòrsou ku Boneiru no por hasta tur barku tampoko. Nan ta barkunan ke bin abou, abc. Anto e esei tabata eigenlijk e futuro tambe. Kòrsou ku Boneiru si ta invertí pa pa nan futuro i nos tabata keda atras. Anto loke nan tabata ke a pasa pa Kòrsou ku Boneiru no i Aruba tur tres isla invertí pasobra ora nan tin keuze pa kambia nan schedule. So I e e dos e dos deputadonan a bai ka pecho abrí Pecho abrí si. I kon kon boso a sinti boso komo delegashon di Boneiru? Abo ta bai ku dos deputado, bo no bai ku un. No, dos. E e enkuentronan aki bo no ta haña deputado so. Ta ta ministernan di tur e islanan bo ta haña deputado anyway hende top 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 tin na e tradenan aki ku bo por dialoga ku nan anto bo ta tende di nan siña tambe nan. Ta importante pa nan paso den e si trade nan tin reunionnan tambe ku ta bai tuma sierto desishon nan ta papia di e trendnan ku tin. Anto tin sierto reunion ku ta hopi importante pa un destination bai. Un koko ta Rob por bisa di esei. Anto den e reunionnan aki bo ta bai tende kon importante sierto kos ta. Anto bo ta trèk e diputadonan bai kuné partisipá ni koke pa bo mira kon e otronan ta perform, kiko nan ta mira, tende, lokual ku bo no sa. Anto mira e importansia, tende di e paisnan kon nan ta nan ta papia kon importante. Kon ekonomia krese ku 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 barku krusero agora bon haf ta ta wes di lomba di ekonomia no. Si si. Dus e e koi bon por bon por lag'e bai asina asina aki i nos konosé mihó tempu ku ora Boneiru ku 8000 9000 hende. Nos ta drei mucho mas mihó ku awor aki ku tur kos moderno bo ta yama ku bo ta bai bo ta tira un tiki tera den e e asuntu. Anto. Awor si mi si mi komprondé ku awendia tambe tin papia pa baha e kantidat di barko di di turismo i bai enfoká riba turismo di di klase di kalidat. Kon kiko bosonan ta boso ta komprondé bou di turismo di klase? Bosonan ku ta agensia ku mester trese na Boneiru, kiko ta turismo di klase? Den e barkunan ku boso ta atendé mester ta tin den e 2000 pasaheronan ei turista di klase sin ñuene na Boneiru sa? Pata pata. Sí. Nos ta kòrda e barku Freewinds ku ta bin Boneiru. Semper nan a bisa ta un barku apart, pero ta un barku ku bo ta haña celebritynan hopi altu bou de barku ei. Tom Cruise. Tom Cruise, John Travolta, Isaac Hayes. Nan ta baha tambe riba e isla? Che Correa. Baha toca na Boneiru. Pero wak, pero, pero, pero Boneiru no ta kere den Freewinds como barco di turista, anke ta trece celebrities. Si, pero e ta, como, como ta, como ta percura pa nan, nan, nan seguridad? E barco mes ta hacié. Si, pero si nan sali bin riba Boneiru tambe nan ta bin. Si, si, si. Nan ta pone un hende hunto cu nan. Nan ta huur security tambe. Si, si. Pero wak, e barco di turista no. Ke manera no por yega cerca nan? No facil. E barco di turista, tur barco di turista tin tin celebriteit, tin high hendenan di di calidad halto bordo. Awor pero si tur hendenan di calidad halto ei, si bo concentra tur bo e barco. No ta bai. E segun mi ta un un ilusion e cos ei ta. Si, si, e ta bai. Un hende un hende di calidad halto, miyonario ku bo ke trese nan, nan ta bin caba tatoush ku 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 tur e e cuando mi otro su ruman ei su mas grandi? Tur e yatenan ku ta bini, no? Scorpio. Nan ta bin Boneiru, nan ta bin direktamente akinan, òf nan ta bin ku un avion privá. Sí. Bo manda kos, pero no lubidá bo tur barku turista, pa chikitu ku òf grandi ku ta, tin hende di kalidat haltu pasobra e bou tin e suitenan tambe, e mas karu ku tin, i ta nan ta kumpra nan. I nan ta preferá di bai bo un barku nan por komengel ku tur hende ta baha kana liber rònt akinan. Bo no ta haña bo. I ami, mi, mi no tende Kòrsou ni Aruba papia ku nan mester di turismo di kalidat altu nunka. I esei por tin konsekuensia pa tur e, e, e tour operatorsnan, pa taksistanan, pa busnan? Si. Tur Maar hende. eigenlijk ta, ta bou nos a bou op, manera Byron ku Monty bisa, bou nos a bou op di por ta di, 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 Ya, di sinku shen, kuater shen tur, awor ki mi ta kere nos por yega bende dos, kuater, 4000 tur mes. Anto turista di kalidat, papia di turnan ku nos por ofresé, no? E e mesun tour operatornan ei lo mester bai ofresé turismo di kalidat. Awor, loke ta un tiki lastima anto ku bo ta bou op algu di añanan 2000 te 2000, no kier sa 2021, kaminda bo ta bai di di 17.000 pa Prognose mas riba mei miyon turista, no? I pa krea un ekonomia, tur hende ku ba bus, tur hende ku ba boto, tur hende ku ba wata taksi, tur hende a kuminsá trapa stechi pa bende ku ku henter e merkado turismo ku tin kasi 80 stand riba na na parke. Anto ora ei si bo a si tur hende nei a a focus riba e parti ei, anto ora ki bo ta bai pa ok laga nos ban solamente pa un barku of nos no por handle dos barku, anto esei eigenlijk no ta no ta no ta bini no ta welcome na e FCCA e e cruise line nan pasobra e mesun kos ku a pasa den kuminsamentu di aña nobenta aparentemente ta pasando den aña 2021. Pasobra nan ta hañando e mes e mesun hendenan ku a sinta binti piko aña pasá ta haña e mesun mensahe di Boneiru. Sí. Ku nos ta bisa, ey, wak sa kiko? Wak, ban wanta un ratu ku tantu barku. Klaro. Anto ki konsekuensia esei tin pa laga nos bisa ta ken ta ken ta e forsanan ku ta bisa ban wanta ku e e e kantidat di barku? Mester tin forsa na Boneiru ku ta bisa aparte aparte di politica pero tambe mester tin mas forsa. Mi ta kere ta bon pa bo hasi un research di esei. Mi nos por sa di konsekuensianan ku tin. Wak, bo kantidat di barku ta baha, bo vendersnan, tur hendenan ku ta ku a kustumá ku e kantidat di turista ta bin. Si bo pone un barku so den haf, imaginá bo ta bisa, no, nos ke pa un barku so bin bin mara na waf. Bo e barku ta bin, por ta Sea Cloud dos ta bin ku shen 68 pasahero boro. No, si un barku di turista den haf aki ku shen 68 hende, kiko e tour operatorsnan ku e vendersnan, ku e taxinan ta bai hasi ku shen 68 hende? Ademas nan a kustuma handle no kor bon esnan ke traha nan a traha huntu mira kon nos por akomoda hendenan ke traha huntu si ami mi kapasidat a subi abo ainda tin un par di seats ku mi por haña mi ta bisa bo tende chip in pa mi ku un bus di shen hende bo ta traha pa bo perkura pa e barko ei bin bek Boneiru Boneiru a skor ropa papia den kuesta. No, nos a score mas haltu ku hopi puerto den Caribe aki. Increibel, increibel. Nan ke bin Boneiru. Pero e e kiko ta e daño? Tin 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 encuesta of tin investigacion ku ta bisa e kantidat di barkunan ku tin aki a hasi daño ta pa e motibu ei nos ta bai bai hasi kos ta bai bai bira menos e ta hasi daño na nos na nos parke mari marino? Ya, ora bo hasi un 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 risico assessment wak e uniko daño ku un barku lo por hasi ta ta ora ku nan drenta sali ku nan usa nan chapaletanan pero den den haf den haf di Boneiru ya kaba ta kosta santo santo kaba pero asina mes Nos ta hasié ku hopi dedikashon, nos ta bordo ora di drenta, nos stay ora di sali pa bisa e kapitannan pa nos bai mas trankil posibel. Si di un barko bin ku 3000 hende, e 3000 hende ei ta ba na tera, dos 2000 i piko ta ba na tera, ta un tres kuater ora nan ta nan ta keiru rònt, nan ta bai. Nan ta ta, ya, mi, ami no sa, mi sa kiko nan por tira afó, ta kiko nan ta trapa, pero ta mesmo hende nan ta bai riba e barku bèk. Asta, asta nan ta bai hasi nan koi mester riba barku. Mi ta kere ku nan nos tin tantu baño, por ehèmpel, pa tur hende ni. Pero ta un ratu nan ta kina nan. Pero loke hopi hende no lubidá, i nos ta tin un, un hefe di, di ofisina di turismo ku a bini for di Aruba, Ronella, anto despues na Aruba, ku e turnover factor ku e turismo ei ta trese. Aruba ta number kasi numero un den Karibe i nos a kuminsá introdusí esei tambe. Ke ser un turista krusero ku bin aki nan bo tin 400.000, 500.000 turista krusero pa aña. Un persentahe chikitu so bin bèk, kalkulá so kuantu esei ta. Por ta esei tambe ta efekto nos tin. Awor ku nos tin hopi hopi stay over turismo, no? Pero e nos a nos a kalkulá e daño nos no sa pasobra nos tin un pandemia di dos aña ku tambe ta un dando un ròl den koki. Pues, laga nos bisa, un barku di turista ta hasi mas daño na e na e barku ku ta keda kuater ora, sinku ora, bo ta kere ku e ku e chapaleta lo por hasi daño na na ref, na koral òf no sa kiko, ta hasi mas daño ku un diver ku ta keda dies dia Boneiru? Si, e diver ta mas e ref berdad, si, pero. Ami ta dive, pero mi a tende, pero mi ta mi ta keda den e toko ku mi ta den dje aki. E toko di barku aki. Wak, ora, no, bo No, no pero mi ta faktor, kere bo no pasobra faktor. mester tin motibu ku bo ta bisa ménos ménos turista. E e peso ta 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 grandi, ami mi no sa, tin slogan ku ta bisa turista tin algu den papu di e bolo ku bo a tres dilanti. Si, si, e bolo, uh! Awor dikon Dikon nos no ke kome e bolo? Nan no sa ku e bolo aki ku bolo ta drenta pasobra nan no ta puntra, nan no ta involví e stakeholdersnan, esunnan ku ta den dje. Bo mane? Na Aruba nan ta papia di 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 agensia ku tur operator nan ta yama nan prime stakeholders. Aki nan ta nan ta konta, nan ta bisa hendenan aki ta e kèns anto Nan mes ta tuma nan desishon. Nan ta tuma desishon ku bai. Ta p'esei Bonaire Cruise Association nobo a lanta. Pa e mesun, p'esei mi a bisa deja vu from the very beginning, pa e mesun motibu ei desishonnan ku ta tuma sin buska derechi, kiko ta kiko? Anto kiko ta kosa pa bo puntra? Kiko ta kosa pa bo tene kuenta ku e hendenan ku a inverdí, ku a kustumá ku e kantidat di turista ku ta bini? Ata nos a maneh'é. Ora bo pobla, ora bo ora bo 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 kantidat di hendenan riba bo isla subi, bo poblashon subi, tur kos ta subi kuné. Problema tambe. Bo manda ku? Nos ta keda rankiá tòg abou den problema, pero nos ta super haltu den servisio, nos tin mihó servisio ku por duna e turista ta aki na Boneiru. I kon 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 Boneiru ta aserka e e e agensianan, FCCA òf ta. Seka e tour operators. Cruise lines? Si, e cruise lines. Pasobra si un barco di turista bini, un hende keda tera of un hende perde of un hende a asesina un hende, con ki consecuencia tin pa Boneiru? E consecuencia bo por bisa e prome aña e nan ta wak un tiki, pero di dos aña ya el a La fate. En ta wòrdu lubidá pero la. No tin konsekuensia. Sí, no tin konsekuensia. No, e ta asesine ku nos tabatin un kaso tòg ku un par di aña pasá ku un anto e kaso ei Royal Caribbean e kapitannan mes a informá nos ku ta e pilotnan ku a subi barku bisa ku nan lo hasi tur nan posibel pa no tacha e nomber di Boneiru pasobra lubida e kapitan tambe ta haya su feedback i pa nan Boneiru tabata un di nan prime destination trankil nan tabata hasi nan nan tabata bai hasi nan landa i nan tabata gusta Boneiru i p'esei mes e nomber di Boneiru tabata hopi haltu na FCCA, Florida Caribbean Cruise Association, i esei a pone ku nos a logra di introdusí e head tax un diesinku aña pasá. Kuantu head tax ta awor aki? Pasobra esei tambe den diskushon, subié, bah'é, his'é, bot'é un banda. Ta dos dòler. Na dos dòler sinkuenta. Den 2018, Awor aki ta tres sinkuenta. Tres sinkuenta. Pero nan ta ke hasié mas altu. E plan ta ei pa his'é. Pero no ta asina asina ta subi head tax nan. Dikon? Huh? Dikon? Pasobra head tax pa cruise lines nan of pa FCCA ta mará na kiko bo ta haña. Servisio. Ki servisio, servisio bo fasilidat. Na Aruba tin un terminal, Kòrsou tin terminal, Barbados tin terminal, tur kaminda tin terminal, nan head tax ta haltu. Bo mende? Nan security ta haltu tambe. Tur kos nan tin, tur servisio nan ta duna. Dus nan por bisa tende e koki ta haltu pa tal tal motibu. O ki motibu bo ta duna pa bo por pa bo hisa bo tax? Wak, Boneiru ta hañando e sèn i sintá gewoon trankil aki, mil hende, be tres sinkuenta, ku bo ta tin ayera bo tin awe. Problema ku ami tin ta ku si e head taxi ta bai bèk den den turismo, di waf drecha waf, drecha fasilidat, subi e kalidat Drecha servicio di seguridad etcetera etcetera pone un cos donde bisa hey ta algo ta algo diferente ok mooi meegenomen pero nan ta barco di turista ròp sa incentive brother kiko bo ta duna mi pa mi bolbe bin bek bo mira cos. I Monty por ehempel Si un un bo ta agencia di un barco e capitan a bira malu of stuurman of sa koki of ki nan mester e asistencia medico con ki ki bo ta haci na e momento bo bel hospital bo mester ki con. Si, eigenlijk abo ta e prome contacto di nan bo ta zorg pa haci contacto si ta hende malu ta ambulance hospital. Bo ta splika nan kiko si nan por atendé hende, bo ta para garantia pa tur su gastunan. Dus esei no ta problema. Komo agensia bo ta responsabel pa kubri tur e gastunan e ora ei. Tur gastu di un barku e agensia ta pag'é. E agensia ta representá e cruise line. Dus e agensia ta e orea, boka, nanishi, wowo, tur kos e cruise line. Ora tin problema, no tin problema na Boneiru, si nan a tende di djente, ey kiko ta e problema ku tin e kantidat di korona kon e ta? Nan ta puntra bo, nan ta bai puntra ofisina di turismo, nan ta puntra e hende di konfiansa ku nan tin ku ta paga nan looslicht meer geld ku nan touwboot, ku nan kos, ku dòkter, ku tur kos. Te agencia. Agencia sumamente importante bo aparentemente na Boneiru aki pa agencia ta konta ai ta Monty ai ta Byron nan bo bo ora bo kabes pa tuma desishon aki anto ora ki kos pega nan ta yama nos na telefon bisa ta kiko e kos ku nos a tende bisa na unda ah na C-trade bisa Kiba nan no ta koordiná ku boso? Awendia frankamente bisa No, e ta den motion si pa bai tuma lugar. E ta den motion. So antes nos ta tin mucho mas tantu comunicacion cu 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 autoridad di haf cu TCB. Nos ta reuni hunto. Nos ta biaha hunto. Nos ta biaha cu un grupo grandi bai Sea Trade bai introduci. Y ki boso ta hiba? Nos bisa. Ora ku bo bai bo ta hiba dos tres flamingo of of no mi mi televidente dispensa. Salu salu. Pero kiko. TCB semper tin un booth kaminda nan ta pone nan foldernan. Abo komo agensia bo ta pone bo bo visit visit cards, bo informashon di agensia, bo ta para einan. Pasobra kualke hende por kana pasa, hey Boneiru, bin, e ta papia ku bo, bo ta duna informashon. Dus no ku bo tin ku hiba nada si. No ta nesesario. Ta miles di hende, ta hopi di destination tin. Loke ta hasi bo ta hasi bo bo destinashon masha atraktivo mes ku tur e big screennan, no? Konstantemente bo ta dai bo bo klepnan di Boneiru. Y bo ta duna hendenan stick of awendia bo duna nan sikiera un un website, un link ora yega cas. Pasobra si pasobra nos tin e bukinan cu nos. Antes bo ta kone cu bo ta hiba, bo no ta tin e cos. Antes bo no tin e cone, pero. Bo ta bay cu Bonaire Cruise Manual. Tempo y nos tempo, den tempo. E bukinan ta ainda riba e mesa, pero no cu nan ta cue nan bay cune pasobra mucho mucho. Pero e e tipo di bo tin e folders nan e material, pero e E archivonan di loke ku a pasa, tin un archivo di turismo laat mi bisa fo'i Bergensfjord te te awe. Pa colmo. Na Boneiru tambe tin, na TCB. Nos ta nos ta mantene un log di tur barco cu ta bin, pero otro di esey no, mi ta kere havenkantoor lo tin mas informacion cu nos. Nos tin delaster informacion di tur e barconan. Fe dia nan a bini, kuantu nan a paga, kuan largu nan a keda, kuantu turista nan tin a bordo, tur kos. Statistiek ta up to date. I no lubida, e havenkantoor ta traha statistiek pa ekonomische zaken. Si tur aña tin ku trae kuantu barku a bini, kua tipo di barku, kuantu barku di salu, kuantu barku di outo, kuantu barku di turista, kuantu turista, kuantu nan, tur kos. I e BC, Bonaire Cruise Association, esei ta Den un den un manera mi a comprende na entrevista nan ta den un guera basta formal cu e maneho nobo di turista na Boneiru. Ami tambe ta back nan up pasobra ta nos tambe a pasa den e asunto ei. Ta por motibo ei nos a lanta Cruise Association na 23 o 24 cu despues a para na 98, 99 ora cu Catherine ta bisa tende e koki tin cu para laga mi bisa dicon el a para tambe. E e e presidente di e tempu ei, Patrick Ulrep, que en paz descanse, tabata representá Bonaire Tours. Anto e a enkargo di e board di Bonaire Cruise Association pa bai sondia, bai notario pa saka un, pa nos bira un stichting, pa nos por haña sèn Afó pa nos promové turismo krusero. Nos kier a promové turismo krusero. Anto einan e ora e kos a bira hopi serio, direktor a drenta bisa tende turismo krusero tambe ta turismo, e ta kai bou di nos, dus nos mester di e kos aki. Anto einan einan e rabia porko kruel nan ta bisa. Oké. Shornan, nos ta yegando na final di nos programa. Mi kier a yama boso danki Monty, danki. Semper na orde. Robert. Danki. I Byron. Danki. E e historia aki no por keda te aki. Mi ta kere ku nos tin ku sigui ku parti di e historia aki. Televidente, danki pa a skucha nos awenochi i nos kier a gradisí nos invitadonan i nos ta desea bo un dushi anochi. Pasa un dushi anochi.